ah tanglai Pasian pen ahihna gen in ah Jesu ahihna a tangtunna. Tua ahih kei leh Jesu pen tanglai Pasian ahihna gen nuam hang ei. Tam Lai Siangtho mun no zong tam kei sangin ah study a bawl mite le i gamah zong i zakzak hi in ah, a diakin ah a khangnoten kiza nai lo thei, zong kithei nai lo thei. Tuate a zasaten zong kiphawk kik nuamsak ahih manin ah thei lo cihna hi lo zaw in ah, Pasian khat bek om a, tua in Jesu hi cih upna ah i kip semsem nading hi zaw ei. Amen. Halleluiah. Theihsa sa cih hi lo zaw in ah, i theihsa i kip semsem nading, i upna gen thei ding, Pasian hoihna, Pasian ahihna gen thei ding cih thu tawh kisai a, a kipulak i hi. Piancil lian 1 neu 1-na bang gen hiam cih leh, lelem nang Korin laikhak masa lian 8 a neu 6 sim ding, na laikhak masa maw? Korin masa a lian 8 a neu 6. Tua ciangin ah, hih lai-ah suak ta ei tun. Suak ei maw? Piancil lian 1 a neu 1-na ah, hih zang ngei le hih lam en kawm dih te maw? Piancil lian 1 neu 1 bang hi ta. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci. Vantung le leitung a piangsak kua hi ta? Pasian. Korin masa lian 8 a neu 6 na zon kal un ah, i zon kal in ah kong gen nop in ah, Paunak a lian 8 tang a tang maw zan ah hi khat ah, a kibawl khempeuh lakah kei hong kipiangsak masa a, mual le guam a om man kei hong kibawl a, ci-a a kigen khat om ahi ve. Paunak lian 8-na sungah maw? Tua pen Trinity te, Jehovah Witness ten a nak mat mahmah hi, Paunak lian 8 sung. A kibawl mual le guam tuite a om man, na khempeuh a om man kei hong kibawl masa pen a, hong kibawl, a kibawl lakah kei a masa penpen ka hi hi, ci hi, ci ve. Tua pen kua hiam cih a phi gen pan a bang hang hiam cih leh, laihuan nai lo dih hi te maw? A thulu en leu cin pilna ci. Pasian in maw, pilna bawl masa pen hi. Pilna tawh leitung ka bawl a, leitung ka zal a ci maw? Lei le van na khempeuh a bawl man pilna om khin, Pasian pilna maw? Tua hi ciangah tua Paunak a lian 8-na sung tawh a sang Trinity ci diam aw, Jesu kipiangsak masa pen a piang lakah ci kigen hi cih tua a kigenna tungtawn in ah, hih lai-ah piansakna tawh kisai in ah, kong gen beh nop in ah, tua kammal na zak uh leh tua lai-a Solomon in Paunak a lai-a tua a gen pen pilna kikosak ahi ve. Pilna pau maw? Tua la pilna pausak e. La khawng Paunak i cih khawng amau sese hi lo in ah, David in, ka gil sung aw, ka sungkhua aw, Topa phat in, a cih ciang a sungkhua le a gil sung pen a pualam ah om hi lo e. Lakam i cih tua ei. Ei Zomite bang lakam hoih mahmah nei ei. I lakamte a man dih lauhuai mahmah sang ei. Mu bang kingai ci maw? Mu bang kingai. Khauh zaw deuh e. Kingai cih leklek sang a maw, mu bang kingai. An bang hong it ing maw? Tang bang na damna maw cih Zo la om ahi ve. Tua dan a lai ci pen David in, ka sungkua Topa phat in a cih ciang a sungkua pen a pua mah om in amah a tuam om cih dan hi lo. Tua mah bang a, Solomon in tua Paunak a laitakin pilna kikosak ahi ve. Pilna awng maw, pilna awng. Tua hi ciangah tua dan hi. Tua hi manin ah piansak piangsak bawl cih a om nak le Paunak a lo mah, Piancil lian 1 neu 1na sunga a kipiangsak pen Korin laikhak masa lian 8 neu 6na. Korin masa a lian 1, a neu 8. A lian 8 a neu. A lian 8 a neu 6. Eite ading Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi. Amah dingin i nuntakna pa, na khempeuh ah piangsak pa ahi hi. Eite tungah nuntakna a hoih pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek om hi. Amen. Khut beng ziahziah dih ni. Tua na khempeuh a piangsak pa khat om a, Pasian khat om a. Tua pen Jesu Khrist hi ci ve. Amen. Tua hi cianga Piancil lian 1na, na khempeuh a piangsak pa pen sawltak Paul in Korin mite buaina mahmahna a pian tak cianga tua lai-a thu kigenna khempeuh a bawl pen tua i up Jesu Khrist hi. Korin mite pen amau buai pha deuh ve, a buai mana laikhak masa, laikhak nihna hi, la laikhak dong tam thei maw. A lian 16, 14 dong om ina tam kibuai mana. Nupa vai la buai, nekkhawm vai la buai. Rom mite hileh bang om lai hiam cihleh vun at vai dong buai, at vai dong buai, tua hi ciang sawltak Paul in vun atsa ten zong at, na at thu hang phamawh kei in, a at nuam ten zong at lel un la, at nuam lo ten zong at lo lel un. Vun atna tawh gupna kingah hi lo ahih manin, at nuamte a dia phamawh lo, at nuam lote zong kisawlsawl nawn kei un cih khawng a, a na gen. Tua ahih manin ah, Piancil a lian 1 ah van le lei a piangsak pa in ah, Korin masa lian 8 a neu 6na ah na kikipsak a, tua lai-a piang a van le lei a bawl Pasian pen Jesu Khrist hi. Tua ahih manin ah tanglai Jesu Pasian pen Topa Jesu hi cih. Eite a khat veivei themin, ei cih zawk dih hawng a cih dan khat a, Lai Siangtho mun khat bek man ahih cianga a nuai simsuk lo cih dan a hong mawhsak thei ten, tua banga hong ci thei mawkmawk in zanzan in maw, a taktak hi vel lo. En Piancil pana Mangmuhna dong paih khat zong nei lo. Amen. Koi lai-a thugen pen koi lai-a tangtung bang huna gen cih a kithei hi ei. Gupna ngah na ni ciangciang le Jesu Khrist tel na ciangciang pen a kithei hi inah. Tua Hebrew theih mana gupna a ngah hi lo. Tua Greek theih mana gupna a ngah hi lo ahi ve. Gualzawhna, gualzawh nopna a om cianga Hebrew manin, Greek manin, pau mi pau khawng a manto ahi ve. A taktakin Zolai bu ciangciang tawh Hebrew pan Greek pana hoihtaka translation man mahmah hi a kicih ciang a kikipsak ahih mana tunin i Zolai bu pen Leitung Bible Society in a kipsak ahi ve. Tua hanga mi khat in translation ahih pen kum 10 a sawt hi. Sia Kam Khua Thang in kum 6 sungin zo ning ci, Sia Hau Go in kum 10 ci-in ah, Bible Society ten kum 6 sunga a zo ding pa deihsak zaw hi ci, ahih leh zo vet lo. Bang hang hiam cih leh hih translate lai bu pen Genesis panin Revelation ciang ei lai tawh hoih tak at. Tua at pen Manglai tawh amau translate sak kik. A tua a Manglai ahi ve sin kik. Hih bang diana translate ding hi lawn lo. Ama i deihna dana, ama i khiatna dana translate kik. Tua pen nih vei thum vei Bible Society ten a en ahi ve. I cihnopna ah Lai Siangtho bu khat a piankhiatna ding pen baih vet lo maw? Baih het lo, mi khat in ah kum 10 ahi sitset. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Piancil a lian 1 a kibawl, van le lei a bawlpa pen Korin sungah Jesu Khrist hi cih na gen. Isaiah lian 44 a neu 24, Hebru lian 1 a neu 10. Piansakna pen tua nam khat in gen ni. Tampi tak om ding maw, a yang a tawm thei thei a kong laksuk hi zaw. Ai le suangpi ci. Tua piangsak. Creation hi. Mek hi lo maw. Mangpau ah, ei pau ah bawl cih leh creation le mek kibang lo. Creation i cih pen a om lona khat piangsak hi. Pasian in mi pen bawl e. A yang na dang khempeuh pen piangsak e. Gentehna mi pen bangci bawl hiam cih leh suang, ei lo, tungman laina bawl. Hihte khawng, subway hihte khawng sing a kibawl e ve. Tua pen mek, meih maw, meih, mek. A yang creation a cih taktak cianga a om lona khat pen piangsak. Van le lei om lo piangsak. A om nai vet lo takkung piangsak. Takkung lai in inn a lam cih ciangin ah creation hi nawn lo maw. A Mangpau in gen ni ci leng, khangnote note lo mahmah ding maw. Creation le meih kibang lo maw, meih kibang lo. Tua hi cianga Piancil a lian 1na ah le First Corinthian ah pen creation ahi ve. Bawl hi lo. Ei pau in a piangsak a cih pen mansak ahi ve, piangsak. Na a om lote piangsak. Tua hi cianga a thuthuk mahmah i cihna tua maw. Kha le Late 18:2na, Mate 16:18na, Late 18:2na, piang lo nong sim pak dia. Late 18:2na. Late number tang 18 dawng 2na ci maw le. Late number 100, sorry. Late number 18, tang 2. Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai, kei a hong honkhiapa, ka Pasian ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi. Amen. Khut beng ziazia ni ei. Late lai-atpa in a la pen kei e la pen a ci. Pasian pen maw, ka belh suangpi, kei honkhiapa. Mate 16na bang cia, keimah in, lo, Mate 16na ah Jesu in, Topa Jesu in keimah in suangpi ka hi a, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding ci leuleu. Suangpi nih om cih om lo ahi ve, suangpi nih om lo, Lai Siangtho sungah suang neu tam mahmah. Nih le thum i neih leh zong a dangte Topa theih hi lo, Pasian theih hi lo. Tua hi ciah suangpi khat bek om in ah, Jesu in keimah in suangpi ka hi a, kei tung, lo, keimah mah tungtawn in ah pawlpi ka phut ding hi. Peter aw, nang pen suang small, suang neu maw. RC te bang Petru, Petra ci in ah, Petru, Petra ci, ei pau a siam lo te. Ai na, Petru, Petra ci zong haksa, Petru, Petra ci ziau in ah. Baih mahmah maw. Jesu pen bang ai ta? Jesu pen bang kici ta? Suangpi ci sin va le. Jesu pen suangpi ai ve. Suangpi. Isaiah 28:15na, kei pen innkiu suangpi. Peter masa 2:6-8 ah zong, kei pen, Jesu Khrist pen innkiu suangpi, mite nial suangpi, innkiu suang. Efesa sungah bang ci ta, sutpi ci maw. Isaiah 44 a neu 8 ah, 43, 44, 45 cihte Isaiah pen Pasian khat thu tam gen mahmah hi. Kei lo ngal Pasian dang om lo, Pasian dang bia lo ding, nei lo ding. Kei lo ngal suangpi a dang om lo. Ka thei kei ci maw. Kei lo ngal suangpi dang om lo, ka thei kei. Korin masa lian 10 a neu 4-na ah Mosi te gamlak a pai lai-a suangpi a kici, Mosi khawh suangpi pen tui a luanna suangpi hi in ah, tua pen Jesu Khrist kei ka hi ci ve. Amen. Tua hi cianga tanglai suangpi pen Jesu Khrist suakta hi ve. Tua hi cianga tanglai-a Pasian in Mosi kiangah, lo, Isaiah kiangah, kamsang Isaiah kiangah, kamsang Isaiah in bang hanga hih zah a kamsang hiam cih leh, kamsang major prophet a kici kamsang pite lakah Jesu suah ding thu le Jesu, lo, Pasian gamtat zia, Pasian khat thu le Jesu suah ding thu a tam gen mahmah, mah hi pha deuh veve. Bang hang hiam cih leh i laibu ah Isaiah le Mate pen a kigamlat bawl hanga amau kum 700 val bek kikhia e. A dangte tawh kikhai zaw maw, kikhai zaw. Kum 700 val bek kikhia in ah, Jesu suah ding khawng aman na gen khol, tua banga, dente zong Emmanuel kici leng, Isaiah 7:14-na Emmanuel Pasian hong suak ding hi, ci-a a gen kholkhol amah hi ve. Tua hi cianga Jesu Pasian khat thu aman lim gen mahmah. Tua a gen ah suangpi a dang om lo hi, kei lo ngal suangpi dang om lo hi, ci a gen pen koi lai ang tangtung kik hiam cih leh, Korin mite kiangah sawltak Paul in lian 10 a neu 4-na na na gen kik hi, cih suangpi tawh kisai. Tanglai suangpi pen thukhun thakah suangpi a kilo tanglai Pasian pen thukhun thakah kua hi ta? Jesu ci ni le, Jesu, Jesu ci kik dih ni le, Jesu. Mosi in thu ngen a, suangpi pana tuiphul a nuntakna a pia suangpi pen Jesu Khrist hi. Tua pen Isaiah kiangah suangpi thum om in ah, kei a lian zaw deuh hi in ah, a neu zaw deuh, tua sang a neu zaw deuh om hi cih bang Isaiah kiangah Pasian in gen vet lo. Tua hi cianga suangpi khat bek om a, tanglai suangpi Jesu a kigenna hi Pasian pen Jesu Khrist hi cih. Suangpi tawh kisai tua teng gen ni. Isaiah 44 a neu 4. 41 a neu 4, 44 a neu 6. Mate a lian 1 a neu, no. Revelation, Mangmuhna a lian 1 a neu 17, 22, 13. Alpha le Omega a kici maw. Kamsang Isaiah tungah Pasian kilang a, kei in a masa pen le a nunung pen ka hi hi. Alpha le Omega. Alpha le Omega i cih bel, alphabet hi in ah, Greek te alphabet hi in ah, Alpha, Beta, Gamma cih. Nidang zong ken ngah ngei in ah, nidang a i ngah khawng gen hang la kizang thei nawn ken maw. Nidang a te gen gen nawn ken cih. Mipi lam pan om lo hiam ta. An khing kipiakpiak khawng i sung pai lo cih dan kha thei lo. I theih dia gentehna in ah ABC bang le A pan Z a dang om nawn lo cihna maw. A kipat cilin kei nungah zong kuamah om nawn lo ding, kei bek mah hi tawntung ding ci. Kamsang Isaiah tungah Topan Pasian in na kilang na gen ahi ve. Tua pen Jesu pen Patmos tuikulh ah Johan kiangah hong kilat ciangin, tanglai Pasian ei kei pen Alpha le Omega, a nunung pen le, a masa pen le a nunung pen ka hi hi, ci-in na kilang leuleu ei. Halleluiah. Tua hi ciangin tanglai-a Alpha le Omega pen kilaih lo a, Jesu Khrist hi in ah, a dang Pasian om lo. Isaiah 40 le sim leng i hun in naih lo, ong don, ong na khan lo dete cia kisim man nawn lo ci ni maw. Isaiah 45 neu 21, 49 neu 26. Honpa i cih pen tampi takin honpa tampi neih ding ki-ut e maw. A iang Pasian in kei bek honpa hi, kei lo ngal honpa dang om lo a cihna kong lakna hi. Mate lian 1 neu 21 a mimawlte mawhna sung panin a hon gumkhia ding a min Jesu, honkhia ding a min Jesu na phuak ding hi a ci mai maw. Luka 2:11, Luka 24:21. Amah lo honpa dang om lo ci maw. Tanglai a honpa ci a kilo lo Jehovah Pasian pen thukhun thak hong tun ciangin ah Jesu Khrist ahih ciangin tanglai honpa pen Jesu ah hong piang ahi ve. Amen. Tua hi laitak tanglai a honpa ci a kamsiam pen tulai a honpa ci a kamsiam a ei thu a a kimawk lawh hi lo. Honpa cih le honpa i pah lel. Tua hi ciangin ei i thusiam tawh Topa lah ka honpa hi a, Jesu lah ka honpa hi a, i ci phial zongah a mi a tuam hi lo a, tua manin honpa khat bek om ci ni. Late 200, Late nambat 23 tang 1-na, 100 tang 3-na, Late 21 tang 1, 23, Late 40 tang 10 le tang 1, Isaiah 40 tang 10, Late cite. Johan a lian 10 a neu 11, Peter masa a lian 2 a neu 25, Peter masa a lian 5 a neu 4. Tuucing. Late 23 pen bang i theih ei na bang ei ta. Tuu, Topa pen tuu banga kei hong cingpa ahi hi. Johan in na ciamteh in ah, Jesu Khrist in keimah in tuucing hoih ka hi a, tuucing hoih in a tuute a ding si ngam hi. A tuute in a aw za hi ci maw, a aw. Tuucing, tuucing khat bek om ahi ve. Jesu bek ahi ve. Tanglai a tuucing a a kigengen zong Jehovah Pasian ahi ve. Tua hi ciangin tuucingpa pen Jesu Khazih, tanglai tuucingpa pen Jesu Khazih, a dang om lo. Late 44 a neu 4, 74 a neu 12. Isaiah 43:15, 44:6. Mate 27 a neu 11. Johan 19:21, Mangmuhna 19:16, Luka 23 a neu 3. Hihte ah kumpipa khat bek hong pai ding maw? Kumpipa hong pai ding hi ci a, kumpipa khat bek na nei ding uh hi ci. A diakdiak in ah tun ni nga ni ciang Jesu si ding ci leng maw? Tua Jesu hong sih ma a, Pilat mangpa in ah, nang Judahte kumpipa na hiam? Tua la, Mate 21-na nam. Nang Judahte kumpipa mah maw? Pau ve a cih leh man, ka hi ve ci vet lo. Amah le amah kimansak. Nang mahmah in zong nong ci khin hi ci ve. Amen. Halleluiah. Nang mahmah in zong nong ci khin hi ci. A kikap sawm sam khang maw? Tua ahih manin ah minute 2 om ei. Jeremiah lian 10 a neu 10, tawntung kumpipa ci tektek. Tua pen Mangmuhna 15 a neu 3-na, Jesu Khazih a kilangin keimah in tawntung kumpipa ka hi ci maw? Zekhariah a lian 9 a neu 9, lian 14 a neu 9, Mate 21 a neu 5, Jerusalem ah gualzo ah hong lut tuni hi ei. Kumpipa maw? Tanglai a Zekhariah in a ot ot pen tuni a den ciangah hi, i dawn ding pa hi ve. Isaiah 35 neu 5 pan 6, Mate 11:2, 5. Messiah hong pai ciang cinate damna ngah ding, lunate, misite tho ding, mittawte in khua mu ding, bilangte khua vak ding a cih pen Jesu in semsem in a, tuiphumpa Johan a lungkham e. Hong pai ding Messiah a cih pen a dang ngak lai ding maw a, nangmah hiam ci-a kamtaite sawl leh, cinaten damna ngah hi, misite tho hi, mittawten khua mu hi cih na gen un ci maw. Tua ahih ciangin tanglai kumpi Messiah hong pai ding a cih pen Jesu Khazih a tangtung ahih manin tanglai kumpi pen Jesu Khazih hi. A langteng a Lai Siangtho na sim thei dih teh, a zom suak ni na. Hih vekin dingto dih ni. Halleluiah. Tuni-in Sunday School te, Jerusalem a gualzo a lutna hong zomto ziahziah ding ahih manin amau Jesu min tawh hun a pia suak ni. Amau hun la to hen la, tua khit teh worship ten zom ding hi.